أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على سيدنا محمد الرسول الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم رب اشرح لنا صدورنا ويسر لنا أمورنا واحلل عقدة من ألسنتنا تفقهوا أقوالنا. اللهم إنا نعوذ بك من علم لا ينفع ومن قلب لا يخشع ومن نفس لا تشبع ومن دعوة لا يستجاب لها. قال الله تعالى في القرآن العظيم: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. صدق الله العظيم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: من خرج في طلب العلم وهو في سبيل الله حتى يرجع، أو كما قال النبي صلى الله عليه وسلم. Yang saya muliakan Tuan Imam Masjid Al-Bukhari Hafizahullah, dan yang saya muliakan ahli jawatan kuasa, para asatidz wal ustadzah, a'azzakumullah jami'an, serta yang saya hormati tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat rahimakumullah ta'ala jami'an. Alhamdulillah, puji syukur kita panjatkan hadirat Allah Subhanahu wa ta'ala, yang mana pada malam hari ini kita masih lagi diberi peluang, diberi taufik, diberi hidayah dan rahmat serta kurnia oleh Allah Subhanahu wa taala, yang dengan rahmat serta kurnia Allah Subhanahu wa taala berikan kepada kita semua dapat berkumpul di rumah Allah yang mulia ini, khususnya melaksanakan salat fardu maghrib secara berjamaah. Dan Allah Subhanahu wa taala telah menyatakan dalam firman-Nya, walaula fadlullahi alaikum wa rahmatuh lakuntum minal khasirin. Jadi kalaulah bukan karena kurnia dan rahmat Allah, tentunya seluruh makhluk ini, terutamanya manusia, dalam keadaan rugi dan binasa, wal a'yadzu billahi min dzalik. Tuan-tuan dan puan-puan yang dirahmati Allah, kita masih lagi meneruskan wasiat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berkaitan dengan at-tawakkal. Dan sudah kita jelaskan sebahagian daripada mafhum at-tawakkal, yang mana agama ini terbahagi kepada dua di dalam ilmu at-tasawuf. Yang pertama, separuh agama itu mestilah dasarnya dengan tawakal, dan setengah lagi agama itu dasarnya dengan al-inabah. At-tawakkal di sini dan juga al-inabah terhimpun daripada firman Allah dalam surah Al-Fatihah, Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maknanya, nak selamat dunia dan akhirat, maka pastikan yang pertama sekali kita hanya menyembah Allah, bertaubat serta mengikhlaskan amal ibadah kita kepada Allah. Jadi ini adalah perkara yang pertama. Dan yang kedua adalah al-isti'anah, memohon pertolongan kepada Allah. Dan memohon pertolongan kepada Allah di sini mafhumnya adalah bertawakal kepada Allah, menyerahkan segala urusan kita, memahami bahawa segala manfaat dan juga mudarat itu semua adalah makhluk Allah Subhanahu wa taala. Dan termasuklah kita, tuan-tuan yang dirahmati Allah, seperti yang kita sebutkan di awal tadi, sampainya kita ke rumah Allah ini bukan karena iman kita kuat, bukan karena saya hebat, tetapi karena Allah yang berikan kekuatan iman tersebut kepada kita.
kepada hambanya. Karena kalau Allah kunci hati seseorang, Allah kunci imannya, maka sudah jelas dan tentu tak ada siapapun yang dapat mengenal serta mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan iman pada hakikatnya, tuan-tuan yang dirahmati Allah, kata Rasulullah, ia seperti pakaian ataupun baju yang baru yang kalau dipakai senantiasa akan menjadi lusuh. Jadi kata Rasulullah, innal iman fi qulubikum aw fi jawfi ahadikum, sesungguhnya iman yang ada di dalam hati kamu itu la yakhlaqu, ianya boleh menjadi lusuh, kata Rasulullah, karena yakhlaq at-tawbu, seperti mana pakaian yang lama hari-hari digunakan akan menjadi lusuh. Jadi apa kata Rasulullah? Fas'alullaha an yujaddidu imanakum, mohonlah senantiasa kepada Allah agar imanmu dapat diperbaharui. Maknanya untuk menambah kekuatan iman, untuk menjadikan iman kita senantiasa baru dan fresh, salah satunya adalah memohon pertolongan kepada Allah. Memohon pertolongan kepada Allah maksudnya juga adalah tawakal kepada Allah. Dan tawakal kepada Allah termasuk di bawah cabang tawakal ini mereka yang berdoa kepada Allah. Sebab tu kalau mana-mana hamba kita dapati banyak doanya kepada Allah dalam hal apapun, ini salah satu tanda-tanda hamba yang tawakal kepada Allah. Dan para sahabat ridwanullahi anhum jami'an, tuan-tuan dan puan-puan dirahmati Allah, dalam masalah yang simple pun mereka berdoa dan meminta pertolongan kepada Allah Subhanahu wa taala. Apatah lagi dalam bab yang mudarat, dalam bab yang penting seperti dalam urusan agama, maka pohonlah senantiasa pertolongan kepada Allah. Dan perlu diingat tuan-tuan, hati manusia ini secara fitrahnya diciptakan oleh Allah berbolak-balik. Jangan rasa hari ini sebelum ini kita istiqamah, kita tawakal, kita beriman kepada Allah sehingga kita meyakini dan menjamin hari esok dan lusa seperti itu. Tidak. Doa senantiasa kepada Allah. Karena tawakal ini satu daripada asas iman yang melibatkan hati. Dan salah satu doa yang diajarkan oleh Rasulullah, bahkan diamalkan sendiri oleh Rasulullah SAW, ya muqallib al-qulub, tsabbit qalbi ala dinik. Ya musarrif al-qulub, sarrif qalbi ala ta'atik. Wahai zat yang membolak-balikkan hati, kata Rasulullah, kekalkan hatiku terhadap agamamu ya Allah. Wahai zat yang merubah hati, rubahlah hatiku ya Allah, agar senantiasa mentaati engkau wahai Allah Subhanahu wa ta'ala. Ini adalah doa Rasulullah. Daripada doa ini tuan-tuan, untuk selamat agama, dan juga selamatnya agama itu bergantung juga dengan amal ibadah kita. Maknanya amal ibadah yang kita kerjakan, sama ada yang sudah ataupun yang sedang dan yang akan kita lakukan, mohonlah pertolongan daripada Allah agar ibadah yang kita kerjakan itu selamat dan diterima oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kemudian apakah hakikat at-tawakkal di dalam Islam? Jadi mafhum ataupun makna tawakal secara hakiki ianya adalah sidqu i'timad al-qalbi 'ala Allah. Seseorang yang hatinya benar-benar bersendar kepada Allah. Hati, fikiran, perasaan, jiwa dia sendarkan betul-betul, ya, siddiq, benar-benar.
Jadi bukan semua hamba ini memiliki sifat as-siddiqun. Yang kita pohon tuan-tuan, Allahumma ja'alna ma'a zamrati as-salihin was-siddiqin was-syuhada. Pada dasarnya kita tentu berharap kepada Allah suatu ketika nanti pada hari akhirat khususnya Allah dapat menghimpun kita bersama dengan orang-orang yang saleh dan as-siddiqun. As-siddiq, tuan-tuan yang dirahmati Allah, salah satu maksudnya adalah hamba yang tidak pernah langsung mempertikai dan mempersoal apa sahaja yang diperintahkan oleh Allah dan juga Rasulullah, serta tidak sama sekali mempertikai dan mempersoal apa sahaja yang dilarang oleh Allah dan juga Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maknanya apa sahaja yang warid di dalam Al-Quran dan juga sunnah Rasulullah, sedikit pun hati dia tidak ada ragu dan syak. Dia yakin seyakin-yakinnya membenarkan perkara tersebut. Tentunya ini dapat dibuktikan melalui perbuatan kita, tuan-tuan. Kalau betul di antara hamba-hamba Allah ini yang mengaku salah satu beriman dengan rukun iman yang 6, yaitu Al-Quranul Karim, maka cek bukti bahawa kita betul-betul beriman dengan firman Allah tanpa ada ragu sedikit pun. Ada tak di antara hamba-hamba Allah, antara umat Rasulullah ini yang sifatnya seperti Qarun, yang sifatnya seperti Fir'aun ataupun menteri Fir'aun, sifatnya seperti kaum Ad, Thamud, seperti kaum Bani Israel, seperti kaum Nuh yang tidak taat kepada Nabi Nuh? Ada tak, tuan-tuan? Mengaku beriman kepada Allah, mengaku cinta kepada Rasulullah, tapi lebih mengutamakan harta dunia daripada Allah dan juga Rasulullah. Dan ini bukan hanya kata-kata kosong semata, tuan-tuan. Ini yang ditegaskan oleh Allah. Tuan-tuan sendiri dengar tadi imam membaca pada rakaat yang pertama surah Al-A'la. Bal tu'thirunal hayatad dunya. Kata Allah, tetapi kamu wahai hamba-hambaku lebih banyak mementingkan dan mendahulukan dunia daripada akhirat, kata Allah, bukan kata saya. Jadi ini maksudnya kalimat as-siddiq. Buktikan dengan action dan perbuatan kita. Saya percaya dan membenarkan apa sahaja yang disebut oleh Allah dalam Al-Quran, apakah itu perintah Allah, larangan Allah, peringatan daripada Allah, janji-janji Allah, saya benarkan tanpa ada sedikit pun ragu. Baik, kalau memang kita membenarkan perkara tersebut, salah satunya Allah menyeru kepada kita, falyatawakkal 'ala Allah. Jadilah hamba yang senantiasa bertawakal kepada Allah, tidak pernah menganggap ada selain daripada Allah boleh mendatangkan manfaat dan mudarat. Ketika saya berobat, ketika saya menjumpai dokter pakar yang hebat dalam perubatan, maka lihat hati dan keyakinan saya ketika itu. Adakah saya menganggap bahawa dokter dan ubat serta hospital ini ada contribute, dia ada juga menyumbang dalam kesembuhan saya bersama dengan Allah? Kalau ini keyakinannya, bermakna kita tidak betul-betul tawakal 100% kepada Allah. Maknanya kita telah menyandarkan kesembuhan kita sebahagiannya kepada makhluk Allah. Sama juga seperti mencari rezeki. Kita menyandarkan, kalau ada i'tiqad dan keyakinan manusia ini, kalau tak bekerja, tak dapat rezeki. Kalau tidak ada majikan dan pekerjaan, maka dia tidak dapat rezeki. Ini bermakna
keyakinan ini sama mafhumnya seperti menjadikan pekerjaan itu sebagai Tuhan. Ya Allah, pekerjaan tuan-tuan ini sebab. Rezeki yang kita dapat itu musabbab. Yang musabbib, yang menyebabkan adanya sebab. Dan musabbab itu hanyalah Allah subhanahu wa ta'ala. Maka cek hati kita. Kita pertikai tak? Macam mana kalau tak berubat nak sembuh macam mana? Kalau tak bekerja nak sembuh macam mana? Memanglah tawakal kepada Allah, tapi kita kena ikhtiar. Keyakinan anda memaknakan, memahami kalimat ikhtiar itu penting sekali dalam bab akidah. Sebab itu akidah, keyakinan kepada Allah tidak boleh sedikit pun menyimpang. Tidak boleh. Kita yakin bahawa tiada Tuhan yang dapat menyembuhkan. Maksudnya Tuhan sahaja, Allah sahaja yang boleh menyembuhkan. Dan pada hakikatnya, kalau kita gunakan akal kita tuan-tuan, memang Allah yang menyembuhkan. Tapi secara direct atau tak directly sahaja. Kalau saya tanya kepada tuan-tuan kita semua, siapa yang menciptakan doktor yang pakar yang hebat tu? Siapa yang bagi dia boleh ada energi? Siapa yang bagi dia bernafas? Siapa yang bagi fasiliti kepada doktor-doktor yang hebat tu tadi? Semua mereka gunakan fasiliti daripada Allah subhanahu wa ta'ala. Kalau Allah tarik nikmat pernafasan daripada doktor tu, dia boleh tak buat apa-apa tuan-tuan? Allah tarik saja nikmat, lalu nak makan dia tak ada, langsung nak makan selama seminggu. Jadi apa tuan-tuan? Tapi kita lupa. Sebab tu Allah mengatakan qalilan ma tashkurun. Sedikit di antara hamba-Ku ini yang betul-betul bersyukur, menyedari bahawa nikmat itu adalah daripada Aku sahaja, kata Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kita jawab selalu setiap azan, la haula wa la quwwata illa billah. Jadi maaf tuan-tuan yang dirahmati Allah, jangan salah faham dalam bab tawakal ni. Anda lepas ni tidak pergi ke doktor, tidak pergi ubat, tidak ambil vaksin dan lain sebagainya. Bukan itu maksudnya. Ambil semua ni. Sama seperti kita perlu makan. Makan merupakan satu daripada tawakal kepada Allah. Tetapi keyakinan kita yang menyebabkan kenyang ni tadi. Adakah keyakinan kita makanan atau Allah yang memberikan nikmat kenyang itu kepada kita? Ini tak sama. Siapa yang faham benda ni? Hanya hamba-hamba Allah yang berilmu. Beruntunglah kalau Allah beri kita peluang, kalau Allah beri kita hati yang nak berada di majlis ilmu. Karena kebaikan dan manfaat ilmu itu kembali untuk diri kita, untuk keselamatan kita dunia dan akhirat, bukan untuk siapa-siapa. Ini untuk manusia yang belajar itu sendiri. Sebab tu kalau tak faham dalam bab tawakal ni, ini yang ramai menjerumuskan manusia tadi kepada perkara syirik, tuan-tuan. Syirik satu perkara yang tidak diampunkan oleh Allah. Apabila hamba itu mati dalam keadaan keyakinan syirik tadi, dia tidak bertaubat dan meminta ampun kepada Allah dari dosa tersebut. Jadi penting sekali kita memahami apakah hakikat tawakal. Tawakal maksudnya adalah hati yang bersandar kepada Allah dengan seyakin-yakinnya. Dia membenarkan, hatinya membenarkan bahawa setiap kebaikan dan kemaslahatan itu datangnya daripada Allah, dan yang hanya satu-satunya dapat menjauhi dan mencegah daripada mudarat, keburukan dunia dan akhirat, semuanya adalah Allah. Ini hakikat tawakal. Dan orang yang tawakal
hati dia senantiasa menyerahkan segala urusannya, keyakinan dia, menyerahkan segala urusan dia hanya kepada Allah Subhanahu wa taala. Urusan apa tuan-tuan? Urusan apapun, dunia dan akhirat. Anak saya yang belajar, ya Allah, hanya Engkau yang maha mengetahui, hanya Engkau yang boleh mendatangkan manfaat dan menjauhi mudarat, ya Allah. Ya Allah, kuserahkan keselamatan anakku yang jauh dari mataku, ya Allah, yang saat ini sedang menuntut ilmu, ya Allah, keselamatannya hanya kepadamu, ya Allah. Jangan lupa ingatkan anak kita juga tawakal dan minta pertolongan kepada Allah. Walaupun kita rasa tempat anak kita tadi selamat dan selesa, tapi kalau Allah kata kun fayakun, apa sahaja boleh berlaku, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Jadi ajarkan diri kita dan keluarga kita, anak-anak kita senantiasa tawakal kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan ini bukan sesuatu yang mudah, tuan-tuan. Bagi mereka yang hanya dimudahkan oleh Allah sahaja, mudah bagi mereka untuk menjalankan sifat dan mengamalkan tawakal kepada Allah. Jadi hakikat tawakal ini adalah manusia yang hati dia benar-benar sidqun, sedikit pun tak ada syak dan ragu, tak ada sedikit pun, fully, itu maksudnya. Setiap kemaslahatan, kebaikan, termasuk kemaslahatan dan kebaikan di sini, rezeki, kesembuhan, amal ibadah kita, yakin dan sebenar-benarnya kita tahu itu adalah dari Allah. Dan yang boleh menghalangi setiap mudarat dan keburukan, apakah itu keburukan dunia dan juga akhirat, juga dari Allah. Tuan-tuan, dengan izin Allah, selamat hari ini. Selepas anda memakai kereta, menggunakan kenderaan, pergi ke sana, pergi ke sini, anda tidak berlaku sesuatu yang tidak diinginkan. Itu semua siapa yang menghindarinya, tuan-tuan? Allah Subhanahu wa taala. Satu daripada amalan yang tuan-tuan mungkin lakukan dengan izin Allah, dengan amalan itu Allah jauhkan daripada bala, yaitu sedekah, termasuk juga doa, tuan-tuan. Karena seseorang yang berdoa kepada Allah, maka ada 3 perkara yang akan diberi oleh Allah, kata Rasulullah. Ma min muslim yad'u bi da'watin illa yu'ta bi ihda thalath. Apabila hamba ini berdoa kepada Allah, maka ada salah satu 3 perkara yang akan diberi oleh Allah daripada doa tersebut. Mesti, itu maksudnya, kata Rasulullah. Ada bahagian daripada doa itu, kebaikan daripada doa itu, satu daripada 3 perkara. Yang pertama, kebaikan daripada doa hamba itu, imma an yu'ajjil lahu da'watahu, sama ada Allah cepatkan apa yang dinakkan oleh hamba tu. Allah kabulkanlah tu yang dia minta. Atau yaddakhir lahu fil akhirah, atau doa tersebut kebaikannya disimpan oleh Allah nanti untuk kamu di alam kubur dan di hari akhirat. Sebab tu jangan mengeluh. Kita kata doa saya tak dimakbulkan, banyak tiap hari berdoa, tak nampak pun. Ya Allah. Mungkin salah satunya Allah simpan kebaikan doa itu untuk kebaikan kita, sebab Allah yang lebih tahu ke atas diri kita daripada diri kita sendiri, tuan-tuan. Allah lebih tahu daripada kita, diri kita ni, apa yang kita perlukan, khususnya untuk akhirat kita. Mungkin salah satu doa tadi Allah tak kabulkan di dunia, Allah kabulkan dia nanti untuk di alam barzakh. Allah tahu mungkin tidak ada anak-anak dia yang nak mendoakan dia kalau dah dia meninggal dunia. Contohnya, baru dia tahu, oh, ini rupanya kenapa Allah tak kabulkan doa saya dulu. Rupanya ni hari ini Allah bagi kebaikan doa tu. Sebab tu di dalam Islam, kita sebagai hamba Allah no complain, jangan complain. Kita perlu untuk muhasabah diri, mempertingkatkan amal ibadah. Cek,
mana yang baik, yang mana yang kurang baik, tambahkan jadi baik. Jadi bukan komplain. Karena memang di dunia ini kita diuji oleh Allah. Atau yang ketiga, orang yang berdoa kata Rasulullah, au yasrifa anhu min su'i mithli. Allah jauhkan dia daripada keburukan. Tuan-tuan minta kepada Allah subuh tadi sesuatu perkara, tapi Allah bagi dengan cara yang lain. Yang tuan-tuan minta Allah tak bagi, tapi Allah beri apa? Ketika itu, pada hari ini dengan izin Allah mungkin sudah tercatat di dalam qada yang mu'allaq ini tadi, bahawa hamba ini akan berlaku ke atasnya musibah atau aksiden. Tak jadi dengan izin Allah. Sebab apa? Salah satunya adalah doa yang dia panjatkan tadi. Inilah yang Allah sebut tadi, qalilan ma tashkurun. Sedikit hamba ini yang ingat, yang bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan hakikat tawakal ini juga tuan-tuan dirahmati Allah, bahawa hamba ini wajib beriman. Wajiblah dia yakin dan mempercayai bahawa tiada apapun dan siapapun yang boleh memberi dan juga boleh menghalangi, boleh mendatangkan manfaat, boleh mendatangkan mudarat, kecuali Allah sahaja. Kecuali Allah Subhanahu wa ta'ala. Tidak dinafikan tuan-tuan bahawa sihir itu memang wujud. Dan kita wajib beriman sebab satu daripada 7 dosa besar yang diperingatkan oleh Rasulullah adalah as-sihir. Tetapi keyakinan kita pada saat itu, tuan-tuan ingat, yang menyebabkan sihir itu boleh bermanfaat ataupun boleh berlaku ataupun tidak, semua dengan izin Allah. Semua dengan izin Allah. Begitu juga pada saat kita berada di dalam kehidupan masyarakat. Kita tahu bahawa setiap masyarakat ini namanya bertamadun, saling tolong menolong. Tapi tentu keyakinan kita kepada sesama makhluk, tidak boleh kita menyatakan bahawa di dalam hati dan fikiran kita, karena dialah saya dapat hari ini rezeki, karena dialah saya sehat, karena dialah saya dapat duit. Kalau dia tak bagi, saya kena jaga hati dia. Sat lagi dia tak bagi saya. Sat lagi dia tak boleh bagi saya manfaat. Jaga akidah tuan-tuan. Kita disuruh disiplin, kita disuruh menjaga, kita disuruh bekerja, kita disuruh amanah. Tapi keyakinan, tak ada kompromis tuan-tuan. Hanya kembali kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi ini adalah satu daripada mafhum at-tawakkal. Kemudian tuan-tuan dirahmati Allah, tawakal juga maksudnya adalah ketika Yahya bin Mu'adz ditanya, wahai Yahya bin Mu'adz, mata yakunur rajulu mutawakkilan? Bilakah seseorang itu disebut sebagai, dihukumkan sebagai orang yang benar-benar tawakal kepada Allah? Maka kata Yahya bin Mu'adz, idza radiya billahi wakilan, apabila ia reda mewakilkan, menyerahkan semua urusannya hanya kepada Allah. Maknanya dia betul-betul thiqah, dia betul-betul yakin hanya kepada Allah. Kalau dia hari ini selamat sebab Allah yang menyelamatkan. Kalau hari ini dia sakit sebab Allah yang mengizinkan sakit tersebut. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah, dalam bab tawakal ini ada juga kena mengena dengan pantang. Jadi kadang-kadang ada di antara manusia yang suka banyak sangat pantang, ni pantang, ni pantang, ni pantang, pantang. Tak boleh. Ini hukumnya boleh berat tuan-tuan. Kalau yang dia pantangkan tadi sesuatu yang dihalalkan oleh Allah. Pantang maksudnya diharamkan, jangan buat, jangan makan, jangan sentuh. Ini boleh menghukumkan sesuatu yang dihalalkan oleh Allah menjadi haram. Ini boleh rusak agamanya tuan-tuan dirahmati Allah.
Begitu juga dalam bab pantang ni tadi, itulah orang kata jangan buat macam ni. Kamu buat juga, kamu makan juga, langgar pantang. Ni, kembalikan makna tawakal tadi. Yakinkah kita karena melanggar pantang itu atau karena izin Allah? Saya tidak nafikan ya amalan zahir tuan-tuan. Tapi keyakinan kita yang boleh mendatangkan manfaat dan mudarat hanya mutlak Allah subhanahu wa ta'ala. Dan Abu Turab An-Nakhshabi mengatakan bahawa tawakal kepada Allah maksudnya terdiri daripada 6 asas. Yang pertama, al-qiyamu biharakat al-ubudiyah. Orang yang tawakal kepada Allah hendaklah senantiasa melaksanakan ibadah kepada Allah. Ibadah yang zahir, tuan-tuan. Termasuk ibadah ini juga mencari nafkah, niatnya karena Allah. Inilah tawakal tu. Termasuk ibadah ini tadi juga seorang dokter yang mengobati pasien. Seorang pasien yang datang berubat kepada dokter, ini ibadah kalau niatnya karena Allah. Kemudian yang kedua, ta'alluq al-qalbi. Hati dia senantiasa terpaut bahawa yang mentadbir seluruh alam semesta ini hanya Allah sahaja. Hanya Allah yang mentadbir alam semesta ini. Tak ada siapapun yang campur tangan. Tak ada siapa yang join bersama dengan Allah. Jangan kata malaikat ikut tolong Allah. Allah tak perlu pertolongan siapapun, tuan-tuan. Qiyamuhu ta'ala binafsih. Allah berdiri dengan zatnya sendiri. Allah tidak perlu dan tidak memerlukan pertolongan siapapun. Malaikat diciptakan oleh Allah karena ada hikmahnya. Bukan karena Allah perlu kepada malaikat tersebut. Sama juga seperti Raqib dan Atid. Jangan berfikir kalau Raqib dan Atid tak catat, tak wujud, Allah tak tahu amalan kita. Subhanallah. Inilah keyakinan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Bahawa semua yang diciptakan oleh Allah ada hikmah dan kebaikannya. Jadi yang kedua, tawakal itu, asas yang kedua, mesti hati kita senantiasa bergantung, meyakini yang mentadbir seluruh alam semesta, langit dan bumi dan isinya, itu hanya Allah sahaja. Yang ketiga, asas takwa, kata Turab An-Nakhshi, sukunuhu ila qada'ihi wa qadari. Hamba ini reda dan menerima, maksudnya ikhlas serta rida terhadap qada dan juga takdir yang telah ditetapkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yang sudah ditentukan oleh Allah Subhanahu wa taala. Dia reda. Kenapa tak dapat ni? Saya dah buat yang terbaik dah. Saya dah kaji, tapi kenapa tak dapat juga untung ni segini? Padahal menurut kajian saya, menurut ini saya, dah tepat dah. Tak reda dengan ketentuan takdir dan qada Allah. Ini maksudnya. Tak puas hati. Masih merasa tekilan. Kalau saya tak buatlah benda tu. Kalaulah. Sebab tu kalimat kalau ini dilarang oleh Rasulullah. Karena Rasulullah mengatakan al-mu'min al-qawiyyu khairun wa ahabbu ila Allah minal mu'min ad-da'if wa fi kulli khair. Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wa la ta'jaz. Wa in asabaka syai'un. Kata Nabi, kalau berlaku sesuatu ke atas kamu, suatu musibah maksudnya, sesuatu yang kamu tak selesa, sesuatu yang kamu rasa penderitaan dan lain sebagainya, kesedihan, kesukaran, la taqul law anni fa'altu kana kadza wa kadza. Jangan sekali-kali ucapkan melalui lidah dan hati kamu kalau berlaku sesuatu yang kamu tak suka, kalaulah saya buat macam ni tentu tak jadi macam ni. Kalaulah saya tak ambil ni tadi tentu tak jadi macam ni. Ini
ucapan pengakuan seperti penyesalan, tuan-tuan yang dirahmati Allah. Penyesalan ini bukan pada tempatnya. Jadi jangan katakan kata Rasulullah, kalau saya buat dulu macam ni, kalaulah saya tak pergi ke sini tadi, tentu tak jadi macam ni. Walakin qul qaddarallahu ma syaa fa'al. Apa yang perlu kita ucapkan ketika kita mendapat musibah, tuan-tuan? Ditimpa suatu musibah. Musibah dengan kematian, dengan sakit, kehilangan dan lain sebagainya. Yang secara zahirnya kita tak puas hati, kita tak suka, kita tak selesa dengan perkara tersebut. Tapi di luar daripada kemampuan kita, ia memang berlaku. Di luar daripada sangkaan, di luar daripada kemampuan kita, jangkaan kita, ia berlaku dengan izin Allah. Itulah takdir dan qada Allah. Jadi apa yang perlu diucapkan? Bukan penyesalan, kalaulah saya buat tadi macam ni, kalaulah saya begini tadi, kalaulah. Kalimat kalau ni jangan, kata Nabi. Tapi sebut qaddarallahu ma syaa fa'al. Segala sesuatu yang telah ditakdirkan oleh Allah pasti berlaku mengikut kehendaknya. Kita buat ataupun tak buat, penyesalan tadi tetap kalau Allah kata kun fayakun, berlaku. Kenapa Nabi larang kita mengucapkan perkataan kalau? Lianna law tahtah amal syaitan. Sebab law ini, kalau penyesalan ini membuka pintu syaitan. Kata siapa, tuan-tuan? Kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi, yang keempat, asas tawakal ini adalah at-tuma'ninah wal kifayat. Senantiasa merasa cukup, qanaah. Dan qanaah ini adalah satu daripada sifat orang yang bertakwa kepada Allah. Merasa cukup. Tak ada rasa kurang. Walaupun dia kurang dibandingkan dengan orang lain, tapi dia bersyukur dengan yang ada tu. Itu maksud qanaah. Puas hati. Dia tak cemburu dengan rezeki orang lain. Dia menerima apa ada yang telah dia dapat dengan usahanya, dengan izin Allah. Ini qanaah, satu daripada tanda orang tawakal dan juga sifat orang yang bertakwa kepada Allah. Yang kelima, tawakal ini asas yang kelima adalah asyukru in a'ta. Mereka hamba yang senantiasa bersyukur kepada Allah jika diberi sesuatu oleh Allah. Maknanya diberi kesehatan, kesembuhan, harta, benda, anak, cucu, semuanya. Ia bersyukur kepada Allah. Bagaimana bersyukur, tuan-tuan? Apa rukun syukur yang pernah kita sebut, tuan-tuan? Kata Syaqiq Ibrahim, saya nakalkan daripada tafsir Al-Qurtubi. Rukun syukur, maknanya baru betul-betul kita dikatakan orang yang bersyukur dengan nikmat yang Allah beri. Hari ini tuan-tuan diberi nikmat oleh Allah, nikmat sehat. Apa bukti tuan-tuan bersyukur dengan nikmat sehat yang Allah beri? Daripada awal pagi tadi sampailah ke hari ini, kita mengiktiraf bahawa nikmat sehat itu adalah daripada Allah. Bukan karena suplemen yang saya makan. Walaupun suplemen yang saya makan itu adalah sesuatu sebab, tapi yang mendatangkan natijah sehat itu hanya Allah. Ini rukun syukur. Kita mengiktiraf bukan karena hebatnya kita, bukan karena banyak duitnya kita, bukan karena gagahnya kita, tapi kita mengiktiraf semua yang baik itu Allah yang beri. Termasuk saya sebutkan tadi, sampainya kita ke rumah Allah ni, kita iktiraf tak, tuan-tuan? Mengaku tak hati kita yang Allah tolong kita sampaikan ke rumah Allah ni? Kalau kita rasa kaki dan kereta kita yang menyampaikan kita, bermakna belum lagi kita betul-betul faham arti syukur. Yang kedua, rukun syukur tu, hendaklah dia gunakan nikmat sehat tu untuk mendekatkan diri kepada Allah. Menggunakan nikmat sehat tadi kepada perkara-perkara yang diridai oleh Allah Subhanahu wa taala.
Kalau perkara lagha, walaupun ianya tak dosa, tapi Allah ridha tak tuan-tuan manusia buat benda yang lagha? Tidak. Jadi manusia ini perlu menghindari bukan hanya perkara yang dilarang, tapi juga sesuatu yang lagha, yang Allah sebut dalam sifat orang beriman dalam surah Al-Mu'minun. Walladzina hum 'anil lagwi mu'ridun. Satu daripada tanda sifat orang yang beriman, mereka ini tidak suka, mereka ini menjauhi perkara-perkara yang lagha, yang tidak bermanfaat bagi dunia dan juga akhirat dia. Jadi ini adalah ciri-ciri dan juga sifat orang yang tawakal. Kemudian rukun syukur tadi juga. Syukur kenapa? Karena tanda orang yang tawakal, bukti dia tawakal, salah satunya adalah dia senantiasa bersyukur kepada Allah. Yang ketiga rukun syukur, kata Syaqiq Ibrahim, tidak sekali-kali dia gunakan nikmat yang Allah beri itu untuk melakukan perbuatan maksiat dan yang dilarang oleh Allah. Kemudian asas yang keenam daripada mafhum dan hakikat tawakal ini, kata Abu Turab An-Nakhshabi, as-sabru in muni'a. Dia sabar ketika tidak mendapatkan sesuatu yang dia inginkan. Dia sabar ketika tidak mendapatkan kesembuhan. Dia sabar ketika tidak mendapatkan lebih rezeki dan lain sebagainya. Ini maksud hakikat dan juga mafhum daripada tawakal kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. InsyaAllah pada pertemuan berikutnya kita akan teruskan nanti jenis-jenis tawakal yang dituntut ke atas hamba-hamba Allah di dalam Islam. Maknanya tawakal ini tuan-tuan dirahmati Allah ada jenis-jenisnya, ada bahagian-bahagiannya, bukan satu jenis sahaja makna tawakal ini. InsyaAllah kita teruskan pada pertemuan yang berikutnya. Wallahu a'lam bis-shawab. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbawna shighara. Allahumma rabbana zidna 'uluman wa tanfa'una fid din wad dunya wal akhirah. Allahumma ya muqallib al-qulub thabbit qulubana 'ala dinik wa ta'atik ya rabbal alamin. Allahumma khtim lana bi husnil khatimah wa la takhtim 'alaina bi su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Walhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.